Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi o Me 15 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o si tatou atunuu ma le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai le maleifua mai o auauna a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise le susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Le susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le nofo a alo. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Reverend Auatama Tofaeono ma Katenari, le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma Saipeti, Matua Malolo Manumalo Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma Petala, Paia o Aiga ma Tama, Le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai foi o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite i Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manuvu Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemarie. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifem Tufele, good morning. Le superhero o tatou polokalame le Afioga i le Alii Faipule ia Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai, Tuau Pepe Lealaimanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofisa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua, ia aemaise se tatou sponsor malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo. Good morning baby. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini Ausetalia. Good morning Molly. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini Ausetalia. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Le Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina ma le nofo a alo. Good morning. Malo lava le soifua manuia, manuia foi pisinisi. Ia o lo o galulue ai, ia aemaise o faiva ma tiute e masani ai i lenei taeao. Lea le maleifua mai o nai tama ma tina matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei foi taeao. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Telesia Sekola Sitika Too Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, good morning Seumalo. Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks. Pepe Siitia Epa, le sina le avai, le sina po o a mai oe le tinā. Aemaise foi oe Pepe Siitia Epa. Maria Akiau, good morning, po o fea ua oo i ai lau faigamalaga. Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufo'i Vila Wano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila Feileu, Telesia Sanele Afoa, Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Tai foi le tapuai, malo faafetai le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai. Malo le soifua maua i lenei taeao fou, Gafopula Saluatele Moss ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning. Le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning. Le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Manusina, faafetai lava lea ua uma ona tapena au pepa e lua o le tatou lulu. Tai lava le agalelei mai lenei lulu. Seuamuli Tuipoloa ma Toa Mataio, good morning Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo. Masoe Loloane Misa Maoli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma Sunema, good morning Sunema. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Mati Malagaoma, Tama Matua ia Sua Penitito, good morning Sua. Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomataua ma Pauli Ului ma Gafosefulu, Paliitele Moagutu Tiapuna Olotago ma le faletua, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, good morning Sione, Taueetia Taafua Sua ma Roini, Le tama matua ia Amituana'i Fiailetoa Tulifau ma Kika Vaeaoge, good morning. RJS, good morning. Stevie Upati, malo le soifua manuia Stevie. Le Lomiga, good morning. Po o a mai lau afioga Pele. Vaitovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula me King i le Aupepe, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, aemaise foi le faletua ia Moana, good morning Moana, Maumau Salafa Ono Saitu Faanatu Eti Maulalo, Praises Lagi Aieng, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica A Samiu, Petronia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, ia aemaise foi ia le faletua ia Faaumu ma le nofo a alo, Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo, good morning Faaumu. Ia maua pea le onosai ia te oe le tinā matua, aemaise foi lau afioga i le faletua. Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, good morning ia Neta Motunuu, Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Susuga ia Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, good morning Susana. Misa Laau ma Situila, B Weaver, good morning. Robert Peterson, Duane To'oalo Tiatia, Faumui Napo Uesi Tagiilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauvao Tuuaga Seata ma le Faletua ia Lisa Solema Lapen, good morning Lisa. Joseph Meafua ma Tina, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kate Jelson Kuka ma le faletua ia Pea, good morning Pea. Mainuu Mainuu Oti, good morning. Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Papa Sama, malo lava le galue i le po anapo Papa. Le Afioga ia Leau Anae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning. Ia aemaise foi le tina matua le faletua ia Leata Tavale Auelua, good morning Leata. Leata pe te fia alu i le matou au tifaga lea e alu taeao. Vui, le Afioga ia Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, good morning. Namulauulu ma le Afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu, good morning. Manuleleua talofa e ia Elitise. Ia, o ana po na toa maua mai ai foi le tala faavauvau, ia ua faapena foi ona tuua le tatou mafutaga e le susuga ia Elitise le Aututu Manuleleua. Ia, e lagona lava le faanoanoa, talofa e i nai paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o e sa fiafia e fai lenei polokalame ma latou ata faasolo, ia aemaise foi le lagolago malosi mai i le faamoemoe e pei ona i ai le malaga mai i Sini o le aumalaga mai Samoa, le Afioga i le Taitai Sili ma le latou Vaega Faaupufai. Ia o lea foi sa lotolotoi ai ia le susuga ia Eletise le Aututu Manuleleua i lea faamoemoe. Ia, po anapo le aso ananafi lea toa maua mai ai le faamatalaga, ia ua uma ona falelauasi o ia. Ia e faapena foi i le tama ia Faaumu, a le tama ia Toesulusulu Gaugatao Matielive, ia maua foi le tala i le tatou i lena vaiaso ua tuanai, ia ua uma foi ona falelauasi o ia. Ia, tau ia ina ia agalelei pea le Atua, ia maua se nofoaga tumau i le ola ma le Malo o le Atua ia lau susuga Eletise le Aututu Manuleleua. Ia, e aoga foi faamafanafanaga e avatu soo i taeao taitasi, ia aua e moi lava tatou te nonofo i lenei atunuu, aemaise lenei pitonuu o Sini, ia aemaise foi o ona tafa, ia ae le iloa lava mea o lo o tutupu mai i lea aiga ma lea aiga, aemaise o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia tau ia ina ia agalelei pea le Atua ma saga faamafanafanaina le aiga faanoanoa le Aututu Manuleleua, ia tusa ai ma le valaau paia a le Atua ia Eletise Manuleleua. Ou te fiafia e faatalofa i ai i lea taeao ma lea taeao, ona o lona agalelei ma lona lagolagoina malosi o le tatou polokalame nei, ia aemaise foi le fiafia e mafuta i le tatou polokalame. Ia faamanuia tele le Atua i le aiga galua. Lau susuga Olomanu Usini ma le faletua, good morning. Aemaise foi ia Salapo Elifasa Sopi ma faaiuga, Poasa Magolua ma le faletua ia Ruta mafuta mai Aukilani, Niu Sila, good morning. Ia aemaise si a matou Ekalesia Katoliko i Rooty Hill i lau Afioga Sua Filikari ma Uliuli Tavai, ia aemaise fetalaiga i le Taulauniu, a lau fetalaiga i le Falefitu ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Taumanu Pepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Manuia galuega o lenei taeao i lau Afioga i le Sao, ia aemaise le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, ia aemaise foi le faletua aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau my best, faamanuia tele le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le alafai mai o le mafuta mai o le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia aemaise foi i luga o le tatou YouTube, ia tau ia ina ia agalelei le Atua i lenei taeao, faamanuia atu ia te outou, ia aemaise foi le alafai mai o nisi o nai aiga i faanoanoaga i lenei taeao, nisi o nai aiga ia ua valaau ua afea foi i le malaga a le maliu ma le oti. Ia ou te talitonu lava e le se mea faigofie foi lea mea o le toesea ia ma valavala ai ia ona o le valaau paia a le Atua, ona o mafutaga pele ma mamae i lenei lalolagi, ia a ua uma lava ona tapenaina e le Atua o le tou nofoaga ma tatou nofoaga le Malo o le Atua, ia pe a tusa ogatusa le finagalo o le Atua, ia ma mea tatou te faia i lenei fogaeleele. Tau ia ina ia agalelei atu le Atua, saga faamafanafanaina outou finagalo faavauvau, ia maua foi ni outou finagalo matagofie aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Mafuta mai e le matou au tusitusi i luga o api o foliga, lea ua muamua mai lava Jessica John, good morning, malo foi le soifua manuia, ia aemaise le Afioga ia Tupai o le Vaililigi, Faasalafa Tapuai Kuka Mafuta Mamao mai i Foaluga i Savaii. Ia, good morning Tupai o le Vaililigi Faasalafa, manuia lava lou taeao. Cindy's Towers, good morning Cindy's Towers Leiato, malo le soifua manuia faapea foi ia Seuai Maseia, good morning, malo le soifua manuia e mafuta mai Tuanai i Samoa, good morning, faafetai le mafuta mamao mai. Afioga ia Tuifaasina Broken Tauvao Hiro, mafuta mai uta i Amerika, malo le soifua maua. Ia aemaise foi a Tavai Parker, mafuta mai Aukilani, good morning. Maumau Salafa, malo le soifua manuia i le afioga i le taupou o lenei polokalame, viia le Alii. Ia aemaise foi le faletua i le ia Nati Lyman, good morning, malo le soifua manuia, mafuta mai Apia, faamanuia le Atua i le pisinisi i lau afioga i le faletua. Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Miss Tea Alefaio, good morning, malo soifua manuia, manuia foi i lou taeao. Pea foi ia Kele Auvale, Ausage, good morning, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Edward Fasi, good morning, malo le soifua maua, malo foi le usu. Vi Lauano Tupai Taala, good morning Vi, po o a mai si toeaina ia Lauano, manuia le lua aso. Pea foi Fuga Jesus, koi mafuka mai foi Fuga, Fuga, good morning. Aemaise foi le afioga le susuga ia Taulapapa Amata Fafai Iosefo Avito, good morning, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Talaiga ia Gafo Pula Salua Tele Moss, malo lava le soifua manuia, manuia lou aso. Ae o le viiga lea o le Atua e tatou te vivii faatasi ai foi i lenei taeao fou, tapenaina e le Atua mo tatou. Le faletua ia Loma Leifi, mafuta mai Amerika, good morning. Mike. Upu. 28 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, faamalo lava, ia o lea e tau lau atu ia tatou komeni i lenei taeao. Faamalo foi le soifua manuia i lau Afioga Leaupepe Howard Walker, good morning. Ia manuia lava lau Afioga i lenei taeao fou, fuafuaga ma tiute fai. Filomena Mulipola, malo le soifua manuia. Ia aemaise foi ia Fatu Talalelei Ulu, lea foi e mafuta mai i lenei taeao fou. Lea la e tau lau atu le komeni a Fatu Talalelei Ulu. Ia, o Fatu pei uma lava e nonofo ma le teine o le matou nuu i Saleilua, Savaii. Ia, ae o lo o aumau i Alaska i Amerika i le Malo tele. Ia, tau ia, ia, e sao, e sao lelei lava. Ia, momoli atu lava alofaaga Fatu Talalelei Ulu, ia, ia te oulua ma le tamaitai ia Tailua. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou ia te oulua, mafuta mai foi i le tatou polokalame Mafuta Mamao Mai. Ia manuia lava le lua aso, alofa tele atu. Aemaise foi le afioga i le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, faafetai lava le lagolago malosi mai i lenei lulu lau afioga Mataia. Faamanuia tele le Atua i te oulua ma si toeaina ia Manusina Setefano ma le nofo a alo. O le aso ananafi, ia, na ou alu ai foi e vaai lau fomai foi lea faapitoa, ia, e mo au appointment lava foi ia e faagasolosolo pea aua le soifua maloloina, ia aemaise lava o gugu, o fomai o gugu. Sao ai ia le afioga i le Akiepikopo, tuu i le Atua ou gugu. Ia, lea lava e tuu lava i le Atua gugu. Ia, le mai o le gugu. Ia, o le tala fiafia la sa ua tapuni mai lava le faitotoa o lau fomai o le a, ae toe tatala mai lava fai mai, ia, manatua e te alu e fai lau tui puipuia o le flu. O le flu i le tausaga lenei i le vaavaai faafomai o le matua leaga lava o le flu i le tausaga nei. E malosi le pepese o le faamai o le flu ma e matuai tigaina uma ai tagata. Aua foi o au ou te le alu e fai ni ou tui flu. E tasi lava lou tui flu na ou alu fai, na uma ona fai le tui flu nei ae mai i le po. Ia ona ou ita ai lava lea aua ta te le fia mai. Ia ae o le fautuaga la lena mai le fomai ia te outou tama, tina matutua, ia aemaise foi paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia fai tatou tui flu. O lea la ua uma ona ou fai i le fomai, ua lelei, ae se i uma ona ou alu ou te tifaga i le aso Faraile, ia ona ou alu ai loa lea e fai lou tui puipuia leaga ne i te i ua ou mai o lea ou te fia alu ou te tifaga, e sili leva ona ou fia alu i le ata lea e, ia o ata lava foi ua uma ona matamata ai le toatele ae ou te fia matamata ai lava. Ona ou manatua ai lava lea o toeaiina o si a matou Ekalesia Metotisi i aso ia, e sau loa se ata Samoa, ia o fai loa i ai, tatou o, tatou o e matamata. Ia, ta te manao foi e ave nai toeaiina ma nai loomatutua e toe matamata i faiga o tala faa-Samoa foi ia. Ia, matou o uma loa lea o le matou solo, o atu loa ua totogi uma matou tifaga. Ia faatau ma matou meaai, matou o loa i totonu matou saofai ma matou fiafia faatalitali le taimi e sau ai le movie. Ia ua matou matamata, ia tilotilo atu ua solosolo ae mata o lea toeaina, solosolo ae mata o lea loomatua. Ia ae palauvale loa ma le saa foi lele e sau i le ata a. Fai mai le tala a le isi toeaina, oi sole, e le iloa i nei po gaua o matai mea ia e faasaga. Ia ae o mea o le ata. Ia ou te fiafia lava la ou te alu foi lea pe a aumai ni ata Samoa faapena. Ia, ae o le fautuaga lena mai le fomai, faamolemole, ia fai lou tui flu, fai lou tui puipuia mai le flu. E lelei lava lou maua ae i le flu, ia a o faaitiitia le le ua tigaina le flu. O le tala lena a le fomai na tali mai ai ia lau fai atu, ah, o au na tui malosi ae uma ae le tui ua uma i le po, a o le tala lena a le fomai. Pe afai e te gasegase, lona uiga o oe e aoga i ai le tui. E aoga foi le tui a oo mai ia le, ia le, ia le mai o le flu, ia a o la e te, e te le tigaina tele i ave malolosi o le flu. Ia o le tala atu lena mo outou uma lava, aemaise lava i nai tama tina matutua, ae mo e o lo o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise lava maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu. Ia tau ia i nai tama, tina, uso, tuagane aemaise lava i nai fanau, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia foai atu le malosi ia te outou e ala i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua. Ia faamaoni foi e taumafa tou fualaau ma inu tou vai, fesoasoani tele lea i gasegase o lo o outou feagai ai. Ia aemaise foi i latou e o lo o feagai ma toto faamama, ia toaga pea e puipuia outou mai i mea e le tatau ona taumafa ai, ia ma le tigaina atili. Saga faamanuia tele le Atua ia te outou, faamaloloina outou e ala i Lona alofa tunoa, ia ma avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto e aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino. Le soifua matua o nai tama ma tina matutua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua, amuia foi outou o lo o faafualeva le tou soifua tou te mafuta ai ma nai a outou fanau, aiga, uo ma e masani. Tau ia ina ia maua le fiafia mai le Atua, ia tou te soifua ai pea i lenei lalolagi. Ia aua foi le ita outou i tamaiti pe a ulavavale ma le atiliaina na oso mai. Ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga ma asiasi atu ai foi i lenei taeao i totonu o maota gasegase, aemaise foi le soifua matua i totonu o maota ma laoa. Mafatia le loto ia tatalo ai. Lagona le tatalo e liliu ai po i ao, Pe a mafatia le loto ia tatalo ai. Pe a mafatia le loto ia tatalo ai. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7 i, a, le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o le viiga na o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le taotaomia i le falaefu aemaise le apulupulusia o tofaga o le mamalu o le atunuu, o nisi o le mamalu o le atunuu i maota ma laoa aemaise o maota gasegase, ia faapea foi i le soifua matua o nai tama ma tinā matutua. Manuia lava lo outou aso. E momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le faatauina o le tatou pepa lulu. Ia, o lea ua ou vaai atu foi ia ua manaia foi le solosolo lelei o le tatou vaa i lenei vaiaso. Lea ua a le po o le aso ananafi ia sa totogi mai ai ia isi pepa e 5 a au muapita le aututū. Ia lea ua o le malaga faalua ai lea o au muapita le aututū i le tatou vaa, ia ma o ana pepa tusi la nei, 164 491 seia oo i le 1, seia oo i le, ia, i le 164 450, tusi lona lua 158 481 seia oo i le 158 490, tusi lona tolu aumua 163 261 seia oo i le 163 270, aemaise foi le tusi lona fa 161 411 seia oo i le 161 420, ma le tusi mulimuli, tusi lona lima 166 491 seia oo i le 166 500. Lo lava, faafetai tele lava aumua. Ia, e momoli foi le faamalo ma le faafetai ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi Robert Stewart Toleafoa. Ia o lea foi ua totogi mai isi tusi e 3, ma o le 25 ai lea o tusi ua faatauina atu e Liuliugata le Tofa i le Taulagi. Faafetai lava le lagolagoina mo le faatauina o lenei tusi. 164871 seia oo i le 164880 le tusi muamua Liu, 166751 seia oo i le 166760 ma le tusi mulimuli 162761 seia oo i le 162770. Faafetai tele lava. Ia faapena foi ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, ia o le malaga faafa ai lea o le loomatua lea. Ia, faafa ai lea ona malaga le loomatua lea, le afioga foi ia Manusina Setefano aemaise foi le faletua le afioga ia Mataia Faatonu Niumata, lea ua uma ona totogi mai i le aso ananafi le tusi e 2. Numera ia o tusi Mataia faamolemole se i tusi aa i lalo. O le numera o le tusi muamua 167620, a o ona laupepa 176611, 1, 16, se i toe faasao le mea lea. 167. 167 611, 167 612, 167 613, seia oo i le 167 620. Tusi muamua lena faamolemole Mataia, tusi lona lua, seia tusi ae, ia o le numera o le tusi lona lua o le 1543, o ona laupepa 158671, 158672, 158673, seia oo i le 158680. Faafetai tele le lagolago mai i lenei lulu, faafetai le faatau. Ia lea ua uma ona lau atu ia pepa a le tina ia Pepe Siitia Epa faapea foi ia Leota Lisi Afa Malau Brown, lea ua uma ona ave. Pea foi ia Anastasia Sefulu, lea foi ua uma ona lau atu, ia o le pepa la lea faaopoopo mai ia Alisa Auga Faapae, faafetai tele lava ia Alisa Auga Faapae lea ua toe faaopoopo mai lana tusi e fesoasoani atili i lenei lulu. Ia, fai mai le tala Alisa, ia ua talofa atu i lou tauvalaau, tauvalaau, faafetai lava Alisa lou alofa mai. Ia o le numera o lau tusi Alisa, 2293, o lau pepa 166171, 166172, seia oo i le 166180. Evelina Levae, ia faafetai lava mo tusi ia. O tusi ia e 5 sa faatau e le faletua ia Fafagu Lealamisa i Melepone, lea na taunuu mai i le po anapo ia le lisi mai ia Fafagu. Faafetai ai i lau Afioga i le faletua. Ia, Evelina Levae, ia faafetai le faatau, o lau tusi, o lau tusi 162561 seia oo i le 162570, aemaise foi John, o lau tusi 158521 seia oo i le 158530. Filipo, faafetai le faatau, 161441 seia oo i le 161450. Afamasaga Maua, le iloa pe ko ke aiga ma le tagata lea Toleafoa. O le tusi 163281 seia oo i le 163290. Ia ma le tusi mulimuli lea ia Lagituaiva Levae, 166411 seia oo i le 166420. Ia o tou tusi na lea na taunuu mai le po anapo, ia le lisi, ia momoli atu ai la le faafetai tele ia te outou. Ou te fiafia e fofoga atu tou tusi, aemaise lava outou ia e faatau mai isi a tou tusi, faafetai tele lava. Ia o le toe fofoga mulimuliina atu o tou tusi o le Aso Sa, ia ma avatu ai i Samoa le lisi mo tusi ua uma ona faatauina. Faafetai tele, lea ua ou vaavaai atu, ia lea ua oo i le 40 tatou tusi ia ua uma ona totogi i le tatou lisi lea po o le tatou vaa lona 8. Ia lea ua mafuta mai le tatou faimalu taeao, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo Toleafoa, faafeiloai, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi, le Aiga Sa Tunumafono, foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le malaga manuia i lenei taeao fou Toleafoa, ua e aulei lava i lou ofi. O le vevela le mea. E koa ni fai mai fua mai e fai kui pupu i o le funua e fai mai e vevela. Faafetai lava i nuu ia mo le avanoa taua foi o faapena foi ona ou faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, e le i oo atu foi i le loloto o le tatou faasoa e muamua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Faafetai Iesu. Ia, o le agaga lena Ainuu, maua foi ia faamatalaga faasala atua i nisi foi o le tatou mafutaga. Ioe. Talavou, ia, o amia e le Atua, ia, o mea ia e le iloa e tatou Ainuu le finagalo o le Atua. Afai lava le finagalo o le Atua ua fai, ia e leai se isi o tatou e failoto, ia tatou onosai, ia tatou tatalo mo lenei foi uso, e tise a. A tise le au tu man le leua. Ia, tatou tatalo mo si nei foi tamalii, ia manuia lana faigamalaga. Ia o tatou uma lava e faapena, o le fua e te lulu e te toe selesele. Ia, e faapena foi lenei taeao matagofie i le faafofoga o le mamalu o le atunuu. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Malo le soifua Ainuu. Tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, lea ou te vaavaai atu i le taimi, ia, lea ua lata foi le tatou mafutaga ma le Polofesa o le Soifua Maloloina ia Doctor Leausa Toleafoa, ia, a tau mai loa faafitauli ma tulaga faapea, aemaise lava le soifua gasegase, ia, manatua vave lava fautuaga a Polofesa Doctor Leausa pei ona fai mai i lea taeao ma lea taeao Toleafoa. Ia, ae ia manuia lava le malu taeao. Faafetai lava i Nu'u, lea foi e le i faia le tatou malu faaleagaga i lenei taeao. Ia sa ou faalogo o faapea mai o afa ma saga maua pe ma te aiga, ia Nu'u, Ia tauloa afa ma saga maua, ia, o tasi lea toa manumanu o le matou nuu, ia aemaise foi le matou aiga i Fasitotai, ia lau silafia ia lenei foi tuaa ia i ona galuega fai. Faafetai tele lava le lagolago i le tatou faamoemoe Afamasaga. O le aso nei le aso 15 masina e 5 2025, ou te toe faatalofa ma faafeiloai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau maua mai le Tusi o Petelu. Muamua Petelu, lau mataupu e 5, faitauina le fuaiupu e 6, faagata mai le 8, faamolemole Ainuu. O le mea lea ia faamaulalo ai o outou loto, outou i lalo o le aao malosi o le tatou Atua, ina ia faamaualugaina outou e Ia i ona po e tatau ai. Ia tuuina atu ia te Ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o Ia ia te outou. Ia outou faatuatua, ia outou faautauta, ia outou mataala, ona o le ua fai outou mona fili, o le tiapolo lea. O lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua saili i se tasi e aina e ia. Ia outou tetee atu ia te ia, o mausali outou i le faatuatua, ina ua outou iloa o lo o oono lo outou au uso o i le lalolagi i ia lava mea tiga. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ia o le tatou Tusi Faitau lena i lenei taeao tama ma tina, e faaautu ai le tatou faasoa faaleagaga, maua foi se tatou tufaaga aua foi le tatou savaliga e le gata nei, a faapena ona faamauina i luga o upega tafailagi mo taimi avanoa tatou te faasoa ai pea i le fou o le Atua i lea aso ma lea aso. O le upu lea mai le laina lea i totonu o le Afioga Paia lea na tatou faitau nei, auā o le ua fai outou ma ona fili, o le tiapolo lea. O lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua saili se tasi e aina e ia. Lea tatou te vaai ai pea i le leona lena e oo mai i aso nei. Lea tatou te vaai ai le fili ma le tiapolo o lo o fealualuai pea, e faatusa pei o se tagi o se leona foi nale, e na te saili, ia lea saili oe, saili au, saili tatou, fia maua le tiapolo. Le ala lena le taua ia o le tatou faasoa, ona o tatou o lo o saili e le leona po o le tiapolo lea, ia, na te iloa le mea lea na saili. A ua toe mai le faitauga lenei e toe faamauaa, faamausali ai ia le tatou faatuatua i le Atua. E le faaupuga foi na le faapea, e sili le manuia o le foai na i lo le na te talia. Tele ona tatou faalogo i totonu o le falesa, o faapena faaupuga e fai a le fai e le failautusi, tele na fai e le susuga i le faafeagaiga. Ia, e le sili le manuia o le talia, na le manuia o le na te foai. Pe faapea foi, e sili le manuia o le foai na i lo le na te talia. Lona uiga o le saunoaga a le faifeau, sili atu le manuia lea, manuia atu oe lea e te foai mai nai lo ia lea e taliaina. O le manaia ia, tele na tatou faalogo ai. O se faaupuga taua tele e whina le ofi e tatou loto le aumaiga i fafo o le taua o le foai. E i ai foi le upu lea masani i tatou pe a o se taaloga, e le sili le ta'i i le tapuai. A o faatasi la tama ia e lua, e le sili le manuia, e sili le manuia o le foai nai lo le na talia, e le sili le ta'i i le tapuai. Manaia la ia faaupuga ia e lua e tau aumai ai totonu le tatou faasoa tama ma tina. E a la pe a faapea le faaupuga, e sili le ta'i ma talia. Lona uiga, e sili le ta'i, toe sili foi le tapuai. I lo le mea lea faapea, e le sili le ta'i i le tapuai. E faapea foi i se isi itu, e sili le manuia o le foai ma le manuia o le talia. O mea la ia, o lea ua le ona lelei ia tatou i le taimi nei. O le taimi la nei, pei e foliga mai ua sili le ta'i, toe sili foi le talia. La tutu le loto le uiga e mafua ai ona tau aumai le tatou mataupu ia vavala mai ai le eseesega o mea nei. O lea ua tatou iloa le eseesega e sili le manuia o le foai nai lo le na talia. O lea ua tatou iloa le eseesega ma le faaupuga e le sili le ta'i i le tapuai. A o le taeao nei la, o lo o faapea mai, e sili le ta'i ma talia. Manaia e manaia le tofotofoina foi o tatou mafaufau i isi taimi. I isi taimi e tatau ona feluiai le mataupu a tatou, ia ona vave ai lea ona tatou malamalama i le tatou faasoa. Ua sili le ta'i nai lo le tapuai. Ua sili foi le talia nai lo le foai. Ia, pe foliga mai ua, ua sese le mea lea ua amata ona oo i ai i lenei vaitaimi. O lona uiga, o ni mea tau faasese ma le tau faavalea ua i ai tatou i aso nei. Ua foliga mai ua sili atu mea tatou te aitalafu ai nai lo mea tatou te mananao ai. I se isi faaupuga, ua tatou nofo, tatou nonofo ai ma aitalafu i so o se mea tatou te mananao ai. Ina e le i maia le se mea a la ua e aitalafu ai. O le a la sou manatu? O le a se tofamamao ma se faautautaga loloto i le aitalafu i so o se mea tatou te mananao ai? O le fesili lena. E toafia i tatou ua aitalafu i ni mea tatou te mananao ai? Lona uiga tatou te le i mauaina lena mea a o lea ua e aitalafu. O le fesili lena. Tatou agai i le Afioga Paia a le Atua e maua mai se tali mo i tatou. E toatele tagata e faafoliga e mauoa ma maumea i o latou faaupuga ma latou talatalafo ma o latou faamaualuga, a o tua nā upu, o upu aitalafu. Ia, e le faapena le saunoaga a le susuga ia Laauli lea na fai. O le a tuu atu miliona. Tufa miliona tuu atu i outou lima. Ae leai ni mea. E leai ma se mea. E le i tu ni miliona ni lima o tagata. E faapena uma le mea lea tatou te talanoa ai, faafaigofie leaga o mea ua tutupu. Le tagata e i ai upu faamaualuga, susua upu. Ioe. E pei la o le tagata foi lele e matua lelei lava lona tautala faaleaganuu, lelei lona tautala faaleaoaoga, matua lelei foi lona tautala faale-Tusi Paia, matua lelei lava ana faiga folafolaga, a o tua na mea e tautala ai, o na o upu faaaitalafu. E pepelo. O tagata faapena, e popoto e tau faasese, e atamamai i le tau faaoleole, o a latou, a faapea latou te faasukaina le sami i o latou faaupuga, e mautinoa lava e suamalie le sami. O le tele lena o folafolaga pepelo o lo o faia nei. Pei o se tagata na te folafolaina e tufa atu miliona ma tuu atu i outou lima, ona pei lava lea ua mo'i, ae le iloa o le tau faavalea ma le tau faaoleole. Latou te popoto ma tau faaoleole e atamamai i le faaseseina o tagata. Lea la ua fai mai ai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao, ia outou mataala, aua o le ua fai outou ma ona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua saili se tasi e aina e ia. E ese le manaia o Afioga Paia a le Atua, e faatonu, e aoao ai tatou i aso uma. Ia, tatou mataala la ia lea. Aua o le fili ma le tiapolo, a le le fefeluai mai, ke iloa foi na e nofo i ou luma ma tua ma autafa o oe. O le mea lena o lo o tupu, ua talitonu ia tagata i faaupuga ae leai se moni o i ai. Pei lava o miliona ia sa folafolaina e fai ma tala faataitai, e fai ma tala faataitai aua ua uma ona tupu. Lea folafolaina e tufa ma tuu atu i lima o tagata ae le moni. E leai ni miliona e tufa ma tuu atu i lima o tagata. O tagata e faia nā faamatalaga o tagata taufaasese. O latou ma latou faamoemoega o le a tosina atu ai isi e talitonu i o latou pepelo. O le mea tonu lava lena na faia e Satani i le fatoaga o Etena, ma lea na lavevea ai Atamu ma Eva. Mea tonu lava lea, o le taufaasese, o le taufaavalea, o le atamamai e pepelo. Mea la ia, lea na fai e le tiapolo po o Satani, lea na faaseseina ai Eva ma Atamu. Ia mataala, o lea ua faapea mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao, pe a leoleoina le tagata malosi lona fale i ana upu ma ana auupega, ona filemu lea o ana oloa. E tatau ona faaaupegaina i tatou lava i le Afioga a le Atua. Taua le Afioga a le Atua e faaaupegaina ai tatou. E taiala ai tatou ma puipuia ai tatou. E tatau ia i tatou o tagata faatuatua ma tagata talitonu i le faaolataga, ona lava tapena mo tofotofoga eseese e oo mai ia i tatou. Aua ua lava ne i faaseseina i tatou i le tau faavalea ma le tau faaoleole o tagata fai folafolaga aitalafu. O le mea la lea e ao ai ona tuu atu lo tatou talitonuga i le Atua moni e toatasi, e tatou te mauaina ai le mautinoa ma le faamautinoa, ma e mafai ai foi ona tatou mauaina mea uma, atoa ai ma mea ua fuafuaina ma fuafuaina e le Atua mo i tatou. E i ai tapenaga a le Atua mo i tatou. E faataunuuina uma nei mea uma pe a tatou savavali i taiala. Ua valaauina i tatou e le Atua e faatuatua ia te Ia. O le Atua lava lea na fetalai mai ai e i ai le la, o le Atua lava lea na fetalai e i ai le masina ma fetu, mai na ia faia foi tatou. E tatau ona tatou teena le faamaualuga o le tagata ae opogi le tagata o Iesu. Faafetai nuu mo le avanoa, faafetai tama ma tina, faafetai mo le faalogologo, aemaise foi uso ma tuafafine e faapena ona fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Faamanuia le Atua ia te outou, faamanuia foi le Atua, faafualoa outou soifua tama ma tina, tatalo i le Atua, ia o taimi o avanoa tatou te faasoa ai, ia tatou faasoa faatasi ma Lana Agaga Paia. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Tai foi le upu a le Alii e saga fesoasoani pea i le soifua faale-faatuatua, ia a o tatou o nonofo ai i lenei lalolagi o le tele lava o mea faigata e fesouaina ai le soifua faale-faatuatua. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, tuusao atu loa tatou polofesa mo le tatou polokalame le soifua maloloina. Tagata. 8 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Faamalo lava le faafogafoga mai le mamalu o si tatou atunuu aemaise foi nisi faatoa tau mafuta mai i luga o le tatou alaata. Ia i ai nai paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua o lo o faafogafoga mai, ia lea e talosaga mai, fia faatau ni latou tusi i inei i le tatou Maota. Ia, faamolemole, ia e valaau mai i le numera lea o le 0447 0416 547 015, 0416 547 015, ia o le numera lena e tali atu ai ia lau telefoni. Ia, ae valaau mai, ia, Ana, Ana Lauvao Eli lea e taumafai mai, ia vili mai le numera na a au o le 0416 547 015, ia po o tuu mai foi o lou numera ou te valaau atu ai pe a uma le tatou pokalame, pe a fia faatau sau tusi, ia, afai foi ua faigata ia ona maua lau tusi atu i inei pe a faigata ia te oe, ia na foi e latalata ae ia Nunu Faasina Kepaoa i le numera o le 04 a o le 021 208 9420, ia mo sau tusi, ia pe afai, ia ae fai lava e fia faatau atu i inei lau tusi i inei ia matou, ia o le 0416 547 015, numera na e te valaau mai ai, ia ona ou valaau atu lea, ia pe te tusi mai, ia ona ou valaau atu loa laia lea e fia maua lau numera faamolemole. Ae faatalia ai le fesootaiga ma le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina, ia aua ne i galo le fonotaga lea a Wellington e pei ona talosaga mai ai le mafutaga HRPP, mafutaga lagolago i HRPP Wellington, ia aua ne i galo le mafutaga lena, le tou fonotaga lena i le aso 23. Ia afai foi e fia faatau sau tusi, ia valaau ia Malo Pelesauma, Nanai Malo Pelesauma i le 022 015 9324. Ia Kalaisitete, ia o le faletua ia Sinalei Burton i le 022 646 0854. Faamanatu atu ai foi le tou fonotaga i le aso 24 o Me i le itula e 6 i le afiafi. Faamaopoopo ai a tou tusi lulu. Ia, aemaise foi o Kuiniselani ia Lapa Kolisi i le 0420 375 098 po o le afioga i le faletua ia Brenda Mauigoa i le 0488 086 455. Pagopago i Amerika Samoa, faafesootai vai o le alofa Aleifi i le 272 1709 272 1709. Ia, faamalo lava le onosai ia te outou uma. Talitonu foi ia lenei vaitau, ia lea ua tatou tapenapena foi mo le tau malulu, ia, lea pei ona ou tala atu i le taeao, ia, le fautuaga a le fomai, e tatau ona fai sou tui puipuia. Ae tatau foi ona fai lau faamalosi tino, aemaise lava i nai matua matutua, Ia, e maua le faamalositino i le afioga ia Masoe Loloane Misa, ia ma lona faletua ia Oli i le numera o le 040 040 i le 0402 207 126, 0402 207 126, ia, ma taumafa ai foi sau ti o le aloe, ia ma sau shake e fesoasoani atili ai foi i le talepeina o le gao o latou ia ma le taumafa mealololo. E le aoga ia o le ti lena o le aloe, o le ti lena e fesoasoani ai ia te oe. Uma loa ona taumafa lou, lau taumafataga ua ova le taumafa, ia manaia aemaise lava le taumafa i mea lolo e lou kako le maoi aga valaau loa taumafa loa lea o sau ti lea o le aloe. Ae maua la i le afioga ia Masoe Loloane Misa ia ma si ona faletua ia Oli pei ona ou fofogaina atu. Faamalo lava faafetai le soifua manuia, faafetai foi le faafogafoga mai e le tatou au tusitusi. Ia a o faatalia le fesootai mai o le Polofesa o le Soifua Maloloina i lenei taeao, ia o tatou folafolaga na pei ona aumai ai le faatalaula mai a nai mafutaga i Kalaisitete HRPP faapea foi Wellingtone HRPP Lagolago, ia aemaise le main supporters i HRPP i Aukilani, ia Blue Heart, faamalo lava ia te outou le faatau, malo le galulue malosi, ia, aemaise tatou i nei Sini i Ausetalia faapea foi i Brisbane, faapea foi i Brisbane i le fetalaiga ia Lapa Kolisi Leota, ia, na lea o lo o faatauina ai tatou pepa lulu faapea ma Amerika Samoa, ia, lea toe lua lava vaiaso ia e totoe o lenei lulu, ia na tou le toe faalogo foi lea i le taualagaina o le faatauina o le tatou lulu. Ou te le iloa po o fea mea ua oo i ai ia le sua a le Malo i le latou aveina lea o le Fofoga Fetalai i le Faamasinoga ina ia e le tatau ona toe avea o ia ma Fofoga Fetalai, ia ae malolo ifo i lalo i le mea lea e i ai faipule. Le iloa e le i maua mai ai la se tala, aua o latou e ana le sue lea, lea e tatau ona i ai, ona maua le tala a o le i usuia le fono i le aso 23 o le masina lenei, lea faapea e usuia ai le fono a le Palemene. Ia, sa tau talia ia lenei vaiaso, atonu e oo atu i le faaiuga o le vaiaso, ia ua aumai se tala po o fea ua fai agai i ai le sue a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Sui Palemia, ia ma le vaega lea toa-15 lea e totoe nei, ia ona tatou faatalitali lea po o fea a agai i ai le atonu e oo atu ai, ia ua maua mai le tala i le Faamasinoga po o le a le mea ua tu ua i ai le tatou Fofoga Fetalai. Ia, tau ia ina ia fesoasoani mai le Agaga Paia o le Alii i loto ma finagalo o tagata uma e fesoasoani ia i le faanofo filemuina lava o si o tatou atunuu aemaise si o tatou Malo faapelepele o Samoa. O le mea lea ua i ai le tala lea ua sao ai le tala, ou te le iloa po o ai le toeaina na faia lea tala. E aulu tafega ae selefutia ai Vaisigano. E a ia latou e soli faavae ma soli tulafono ma fetuiai, ia ae e amo uma ai e le mamalu o le atunuu le tele o le tupe alu ona o faamasinoga. Ua tupu ai ana tuu ia tupe e tufatufa atu ma le mamalu o le atunuu, e tuuina atu i aao o le mamalu o le atunuu e tau faatau ai nisi taga alaisa ma nisi taga suka, ia a o se pusa mamoe foi ua oo i le 400 le tau o le pusa mamoe. Ia a o ni pusamoa foi ua o tusa o lea lava e fealualuai le pusamoa i le va o le 100 ma le 90. Se manu atonu ua tau feoloolo nai loa le alu o nei tupe e totogi ai nei palagi, totogi nei keisi palagi, totogi keisi palagi, totogi le faamasinoga, a o tupe o tupe a le mamalu o le atunuu. Ia, ae na o le faiaiga, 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 faiaiga. Ia, o le tala atu lena, e le iloa e le mamalu o le atunuu o Samoa le tele o tupe a Samoa, tele o tupe a Samoa lea e taaalo ai le faigamalo lea i le totogiina o latou loia taugata e avatu i atunuu nei. A o Samoa, a o le HRPP, e totogi lava i tupe a le HRPP a latou loia e tetee atu ai i le aumaiga o loia ia taugata a le vaega lea, ia, mo le talepeina o le tatou Faavae, ia, lea la e malo ai, vave ai le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai i le alofa moni ma le faamaoni ia Samoa, e ala lea i le puipuia lelei o le tatou Faavae. O pili e tolu ia e manaomia ai nei, lea ua maua ai foi lea soligatulafono ua fai e le tatou Fofoga Fetalai, ona o le naunau lava o le vaega lea ina ia maua le 2/3 e toe aveese ai pili e tolu ia sa teuteuina mai, sa pasia mai i le 2020. Uiga la ia i fanua faaleaganuu, o suafa matai, tulaga faapena e maua ai ou avanoa e tolu pe afai e avatu se mataupu ae e te le fiafia i le i le iuga muamua, ia e maua lou avanoa lona lua. A uma lou avanoa lona lua, e te le fiafia lava i le faaiuga lona lua, ona maua loa lea o lou avanoa lona tolu. Ia, o le tala lena, ia, i pili ia e faaofiofi mai. Ia te au ia, ou te fiafia i pili ia, ou te fiafia i ai i pili ia. Ia te au foi aua o isi e fai mai e mamolu ai fanua, o le a ma le a ma le a. Ia o isi o le a ma le a. Ae ia te au lava ia, afai lava o oe sao lava lea e ana lou fanua, ia o le a le mea o le a e vevesi ai fua oe i nei pili? Alu ia Tulafono ia, e manaia le Tulafono. E afai foi la o oe lea e anatonu le suafa matai, ia o le a le mea e te vevesi ai fua oe ia i pili? E logofie lava le tagata e le tau i matai ma e le o ia e ana fanua, o lea e vevesi i pili nei. A o e e ana suafa matai ma ana fanua, o lea lava e toafilemu lava latou ia ma matou foi ia aiga, tele le faaletonu. O le matuai tele, tele, tele o le faaletonu. Sa ou faitau ai foi i tala sa tusitusia e lou tina ma faatusatusa atu tala i le isi tala ma le isi tala ma le isi tala, ona ou faapea ai lea, talofa e, leitioa a vave ona maliliu le toatele o tagata ona o le le sao ma le lelei, le faamaoni, aemaise lava le le faamaoni lea mai totonu o faamasinoga. Pei o i ina le le faamaoni lea e tele ina mamulu ai measina a nai aiga e ala i suafa matai, e ala i fanua faaleaganuu. O totonu lava o le faamasinoga lea e oti ai mea nei. Ae ia te au la ia, pei e manaia lava ia te au le pili lea a le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e fesoasoani e tau faasao ai mea ia na sese. Sese mai fea? Se mai le faaiuga o nei mea o faamasino soona fai. Ia, o le faamatalaga, ua pili la lena, ia ma le isi, ma le isi Tulafono, o le mananao lea e palota atu tagata o lo o alaala ma aumau i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Te au foi ia ou te le auai i na mea. Ia, e oso lelei lava i le vaalele e alu i Samoa e te palota ai. Ma le isi mea, o tatou lea tatou te aumau i nuu i fafo, atunuu i fafo. E le o faasaina lau palota, e te afio atu lava i Samoa e te palota. E le faasaina foi lou, lou, lou alu e te fia auai i totonu o le Palemene ma e alu e te tamoe faafaipule, e le o faasaina. Ae o lo o aumai tapulaa ma Tulafono e tatau ona e uia, ona e alu ai lea e te tamoe e fia avea oe ma faipule ma fia avea oe ma, ma tama ma mea faapena. E te alu e te nofo i Samoa i ni tausaga se tolu seia militino faatasi ma le itumalo aemaise foi le atunuu, ia ona iloa ai lea e oe o lou itumalo aemaise lou afioaga. Ngai loulou kafao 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 i nei Ausetalia ma Niu Sila ma ma e nofo ai ma sue ai au tupe ma a e alu atu i Samoa i le taimi mulimuli e te manao e te alu e te palota ua e alu atu ma le ato tupe e faatau ai le palota, ia ona tele ai lea o le faaletonu i nai tagata o lo o o talimau mai si o tatou atunuu, ia ma fai le tautua le tautua tautua vae, ia le a foi tautua tupai, tupai i le vaililigi. Ia, o le, o le manaia ia o le o Tulafono ia ma teuteuga o le agai atu i le faiga palota, ia ae ona o tatou lava ia ua avea lava le fia tumalo o le vaega lea ua tulai mai nei i le FAST, ia ma mea ua tele ai le le vevesi ia ma tala faaalu i le ea ma ma tala saana lalafo e aunoa ma se mulimulitaia i Tulafono ma ma le faavae o si tatou atunuu i Samoa, lea la ua tele ai feteenaiga ia e pisa ai ma vevesi ai nei. Ia, ae ia te oe lava ia Samoa lau filifiliga ma lau faitalia. O oe e te palota e le o matou matou te palota. A o matou, ia na ona logologo atu lava ma tuu atu i ou autafa po o le a le ituaiga Samoa e te fia Samoa ai. Pe e te fia Samoa i se Samoa e taugofie le soifuaga, lelei mea uma, a e alu i le falemai e te alu atu e maua togafitiga e togafiti ai lou gasegase. Ola faasoloatoa le moli aua le, ia o aso ia, faatalitali po o ai le aiga o le a muamua pusapusa ae le latou afi se i o uma i ai e atiafi mai e amata e e fai, aua foi e leai foi ni afi kusi, e leai foi ni afi penisini, ia, ae laki se aiga o la e, ia o le aiga e muamua pusapusa ifo e le o toe i ai la i lena vaitau. Ua na o le palaka lava o le tipoti, ia pe ki foi le ogaumu. O faamanuiaga na i le laalaa i luma o Samoa. Ia ae afai la e le o le pe le paoa, pe le paoa, pe le paoa, ia lona uiga o le a toe foi lava tatou i le mea tuai. Le gata foi i lea Samoa, ia pule oe po o fea e te fia, e te fia palota i ai. Pe e te fia palota i se taitai e tumu i le mataua, pe e te palota i se taitai e tumu i le tala pepelo, folafolaga pepelo, ia pe e te alofa i se taitai, pe e te fia palota ma e fia manao i se taitai filemu, o se taitai e loto alofa, o se taitai e silasila mamao mo le manuia o si o tatou atunuu faapelepele. I lau au ia tilotilo ma lou faitau i le, i le tusitusiga ia e aumai, so o se, a o avea Tuilaepa ma Palemia o le Malo o Samoa, so o se malaga lava a Tuilaepa e malaga ai i fafo lana Afioga i le alii Palemia, e alu atu ma le oso, le mafai ona alu atu i Samoa ma foi mai Samoa e leai se oso. O le a le oso? A le maua se, se, a le maua se, se atunuu na te faia le auala o lea, lea itumalo, o se atunuu na te faia le, le vai a lea itumalo, o le faleaoga a lea itumalo, po o lea nuu po o lea afioaga. Maua se faamama-avega e auala e maua ai ia tamaoaiga mo tupe talosaga aua ia aitalafu ina ia solosolo lelei ai le tatou atunuu. Maua vaa lelei e feoai ai Samoa i le va o Upolu ma Savaii aemaise le va o Upolu ma Pagopago. O oso na o le Afioga i le Taitai Sili e alu atu mai ai i Samoa i ana malaga faava-o-Malo i fonotaga. E le alu samasamanoa le Afioga i le Taitai Sili, e tilotilo i le mea e maua ai le faamanuiaga mo Samoa. Ae a le faigamalo lea ua i ai nei? Ua i ai ea se mea ua te faalogologo atu faapea mai, ia o lea ua fai fua, o lea ua aumai le fesoasoani a Iapani, o lea ua aumai le a, o lea ua aumai le fesoasoani a Saina, o lea ua aumai. Leai lava ma se mea e tasi. E aunoa lava fai mai ai ia le isi, le isi toeaina. Ia, a o le Afioga i le Taitai Sili, o lona mafaufau e le moemoenoa, o lona mafaufau e tatala, e tatala, tilotilo, mafaufau ma vaai lelei ona fofoga, aua se faamanuiaga e maua si o tatou atunuu i Samoa mai lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu. Ia, talofa e i galuega lelei sa faia, talofa e i galuega lelei sa atiae ai le mativa o si o tatou atunuu o Samoa, talofa e i galuega lelei sa suia ai le itu auala, ia ae tatala le itu auala e tele ai tagata i Niu Sila ma Ausetalia e nonofo ai, ia ma momoli atu ai taavale i Samoa e feoai ai le... Ia, e maliu lava si ou au ia tiga ma si ou au tama, e le i maua e lenei aiga se taavale. Aisea? E leai ni tagata o lenei aiga i o i Amerika. Ia, ae le taitai ona gafatia e le popo ma le toto o si ou tama ma si ou tiga sa matou ola ai ma latou faatoaga, ia ni taavale. Ia ae a lenei vaitau? Oka, ua pei o le mea fua le faatau o le taavale. Isi aiga ua tai fa tai lima a latou taavale. O ai e ana na galuega? Galuega lelei sa faia e le Afioga i le Taitai Sili. Sui le taimi, sui le taimi ina ia tele le taimi i le afiafi, ia e fiafia ai ma tafafao ai fanau, ia aemaise foi o le faaaoga pea o le afiafi tele e toto ai nai fai, o nai talo, o nai ulu, o nai ufi i tua o lou maumaga, ia aua lou soifua maloloina ma tali ai foi pe a oo ina fua mai. Galuega lelei na sa faia e le Afioga i le Taitai Sili. Aua nei la, ia ua ta le iloa po o le a le taimi la ua i ai Samoa, po o le mea ua tatou toe oo lava i le taimi tuai po o le a le tulaga, e le manino lelei mai. Ia ae talofa e i mafaufauga lelei sa fai ai ia mea, sefe ai lea o lau power, pei lava o i inei i lenei vaitau ua i ai. Ae a ia Laauli lea e vevesi nei ma loto leaga ia Tuilaepa. Ia, o le mea muamua lava lea na fai e Laauli, o le faamautu lelei o ia ma lana fanau, e ala lea i le fai o le pisinisi faga a si ona atalii, e ola ai lona atalii ma ola ai lona aiga. Fai le pisinisi lea o le turisi a lona afafine, ia, ma maua uma e lona afafine malaga tusao ia na aumai i Samoa, e ola ai foi lona afafine ma lona aiga. Pau lava lea o le faipule e oo i le miliona, ova ma le miliona le tau o lana falefono, loka lelei fai le swimming pool. Ia, ae mo ai? Mo ia lava ia ma lona aiga, lana toalua ma lona fanau. Ae a faafefea Samoa? E le popole i ai Laauli ia. E le popole i ai Laauli, na o le faaaoga lava o outou Samoa e fai ai tupe ia, ia ma saga tumau ai pea Laauli i totonu o le o faipule, ia e saili ai le tamaoaiga. Le a le mea lea ua tulai mai nei i tuamaota o Falealili, fai tua, fai tua, fai auala faaalatua. E le iloa e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le iloa i le mamalu o le atunuu, ana le fesili nei le Afioga i le Taitai Sili i totonu o le Palemene ina ua agia mai i luga i le fono, i le fono a le Senate, e le teitei tatou, ae ua uma ona maua tupe. Lea na tatou faalogo lelei lava ua aumai tupe e faatau ai le pa, ia ma faatau ai foi povi e avatu i inei i Ausetalia, o se mea ua ese. O le avatu mamao o povi, talofa e i le tau faavalea. Ia, tasi lena le isi mea maoae, o le faamomoe lea o le mamalu o le atunuu i le 3 itula i le uafu i Salelologa. Aisea mea ua tolo le taimi e sau ai le vaa ae se i uma lelei ia tafa o Galauli ma, ma ana saiga ia sa ave uma e, e le popole ia oe Samoa, e popole lava Laauli ia i ana tupe, a sue lana tupe aua lona aiga. Toe alu atu nei i le mea lea na ou alu atu ai nei, tele le suiga o le fale o le maota o Laauli. Tele, tele, tele le suiga nai lo le mea ua oo i le 7, ua oo i le 7 ia pa o le tamaloa. Nai lo le mea laitiiti lea sa i ai i lalo, ia ua matuai faatele atu. Mataulia foi lea foi na aumai i tatou tala fou i le isi vaitaimi, le 2 miliona tesima le 5 na alu atu ia Laauli ma le taga pepa togi atu i le tamaloa e ana le fanua. E ana le fanua lea lea ua sosoo atu ai lona, e aumai fea lena 2.5 miliona. Ia, tailo, na lava ia te oe ia le tali Samoa. Amuia Laauli ia, amuia foi le toalua o Laauli ia. Amuia foi le toalua o Laauli ia, tai tele foi ia tupe a lona ia toalua. Amuia foi le fanau a Laauli latou ia ua tele tupe a le latou tama. Samoa, ae a oe? Oe lea e te palota, oe lea e te palota lea e te tagi soo mai i le taugata o le pusa moa, tagi soo mai i le taugata o le afa taga alaisa lea ua i ai ae na o le 3 i le 4 ipu alaisa e maua i le afa taga alaisa a ua $50 le tau o le afa. Oe lea e te tagi soo mai i le taugata o le suāvai ma taugata o le eletise. Oe lea e te tagi soo mai i le taugata o le soifuaga ua tau le mafai ona faasoasoa le seleni e maua atu i fanau i fafo, ana leai le fanau i fafo, ia, o le faamatalaga tele lena ia te outou lea e faaaoga sese o le power, faaaoga sese o le power lea sa fai. A malaga atu ia le mamalu o le atunuu e ita i ai Laauli ma le ma le latou Vaega Faaupufai, ona o lea ave i leoleo e taofia le saolotoga o nai ia tagata na malaga atu e tafafao ma malaga atu i fonotaga a le Ekalesia. Faaaoga sese le power. O se mea lena na sau ai Samoa, o le tali e leai. Samoa ia e fai i le ava ma le isi ma le mea matautia lea e fai nei, o le faaoloatauaina o finagalo o tagata. Pau lea o se faigamalo ua tulai mai, ua feainai le mamalu o le atunuu, ua ita le isi i le isi. A tau atu o oe e te ita apipi, ua lalau mai o le a ma le a ma le a. A tau atu o oe e te fasa, ua lalau atu o oe e te a ma a ma a. Sa tulai faapea se mea i totonu o le tatou atunuu? E leai. A uma lava faiga faiga filifiliga ia o ai lava le Malo ua tulai mai, o le Malo lena. A o tagata uma e fealofani. A o le a le mea lea ua i ai? Aemaise lava i inei. E fai Samoa ia, lea ua ola atu nei i Samoa, e leai ni mea faapea e tutupu i Samoa. Pau lava le mea a tilotilo ta te vaai atu lava o le fasa, tilotilo mai e aloese mata. Ia, ae a ka vaai atu e le HRPP, ia ona sii mai lea o le lima ma ataata mai ma fai mai, e una'i mai le tatou pati. Ia, ae leai se feitagai foi lele faapea nai lo le mea ia e fai nei, folafola mai lea, folafola atu lea, folafola mai lea, ae tele ai lava le faaletonu. Ia, o le tulaga lea e i ai le tatou fomai, ou te talitonu pei lava o le a leai se tatou polokalame ma le fomai i lenei aso. O lea ou te vaai atu o lea o le a ta le 9, a o lea e faaletonu ia, ou te le iloa po o masini a ai e faaletonu, ae ou te iloa o masini a tatou. Ia ona o lea ua fesuiai, o lea sa tele le fesuiaiga, ia ou te talitonu o le a le mafai ai se tatou, o lenei lava e pisi ai le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia faapena foi ma le Afioga i le tatou inisinia. Faamalulu atu ai ia outou, ia ua avea foi la lenei taimi ou te laulau atu ai mea taitasi ia i le eseesega mo mea o tagata alolofa ia Samoa, le eseesega o le alofa o Laauli ia Samoa, aua e fai le tamaitai Palemia e le sii soo, e nofo lelei lava le tamaitai Palemia ia, le mea la lea e tau leai ai se faitioga e ave i le Afioga i le Tamaitai Palemia, leaga e seasea tatou vaai i le Tamaitai Palemia o faapea mai a mea o Tuilaepa e a, o Tuilaepa e a, leai. O Laauli lava lea e faia le mea lea, o le ita ia Tuilaepa, ita ia Tuilaepa. Ia ma le isi la mea maoae lava lea e fai, o pasi foi ia e 10 lea tatou te vevesi ai. O lau fesili, aisea lava ua ave toatasi ai e Tuilaepa ia, e Laauli pasi e 10 a le atunuu, aisea lava? Afai foi ua faatau, aisea lava ua mafai ai ona ia ave uma ia pasi e 10 ae le tuu nisi pasi e avatu ma nisi tagata, ma nisi faipule, ia ma nisi faipule, ia pe ave mai le Maota, le Maota o tagata matutua lea i i le Mapu i Fagalele, ia na le ave ai se isi pasi i ina e faatafafao ai nai toeaiina ma nai loomatutua Ia o toeaiina ua leai nisi e tausia i o latou aiga, lea ua mapu atu i ina i lena maota. O le a le mea ua le ave ai se isi pasi i ina pe afai e moi e alofa ia Samoa? Na fai e Tuilaepa ni mea faapea? O le tali e leai. Leai ma ni mea faapea na faia e Tuilaepa. E le i ave toatasia lava e Tuilaepa ni mea. A o a mea ia ua tulai mai? Ia, lea ua faalaulau atu le tele, tele o mea faaletonu ma mea. O fea mea e aumai ai ia mea? Mai luga o le pulepule tutu. Mea tonu lava lea e tau o le pulepule tutu, faaaoga sese le power ua avea ai o ia ma, ma minisita o le o faigafaiva ma, ia, o lea foi na ou faalogo, tele lava le fanua na a le Malo la ua ave e lisi ai le isi, le isi Ekalesia, pei lava le Ekalesia lea lea na avatu ai nei le tupe. A. Lea e faapea lea e i ai ia le, tailo ne i sese au, se i toe, se i toe suesue le au a le paipa, tele le fanua o le Malo ua ave e lisi ai lea Ekalesia. O le a le mea ua ave ai i ia Ekalesia? Ae toatele i ona i tagata o la e o e fia maua ni latou lisi, fia maua ni nai fanua foi ia i taulaga e o e lisi ai ma nofo ai i taulaga e faalatalata mai ai i aoga a nai fanau aemaise o galuega. Ia a o lea e malo tasi ai lava nei tagata toatele faapenei ma nei tagata taitoatasi. Ia, o lau faamatalaga umi lena i le tau faatusatusaina o le o le eseesega o alofa mo mea o taitai. Samoa, vaai po o ai le taitai e te palota i ai. A o au ia, palota mo Tuilaepa, palota mo Fonotoe, palota mo le HRPP. O fea lava e sau ai le HRPP, palota mo latou. O latou mafaufau lelei, latou alofa moni ma le faamaoni ia Samoa, ia manuia Samoa, manuia tagata uma. Lea e mafua ai le taofiofi mamau o le Afioga i le Taitai Sili i galuega faavaitaimi. E mafua lava ona faaletonu au galuega faavaitaimi, o oe lava ia, lou le sau faamaoni e fai galuega, ia ae sau foi fia kama'a ma fia kege'e. Ia o le a le mea na na D lava le mea lea ua oo i ai le toatele, a o e lelei, ia o lea lava e alualu lelei latou ia ma faasoasoani i latou aiga e ala i le tamaoaiga. A o le pese lea e momoli atu ai alofaaga. Ia, fai mai ia Taulapapa Trish, Ainuu, o mea e sau i le veke, e toe foi i le mavekeveke. Pasi na e le o toe umi ae pepe ma malepelepe. Ia vaai, vaai lea le manaia o finagalo tatala o le mamalu o le atunuu. Ia ona o le tau faatusatusaina o mō mea o taitai alofa ma taitai e le alolofa ia Samoa ae aumai upu susua ia ma folafolaga le taunuu, folafolaga pepelo, ia e aumai e taukavakava ai, ae se i tulai mai pea, se i maua pea le avanoa e tulai mai ai e faamalie le tamao, le tuuinanau. Ia, a malie loa le tuuinanau, ia ua fanau mai loa le agasala. A malie le agasala, ia ua fanau mai loa ma le oti. A o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i lagolago uma a le HRPP, o latou faatauina le tatou pepa lulu, Niu Sila, Amerika, Ausetalia, Samoa, malo le finau, malo le faatau lulu. O le pese lea mo outou. 6 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi Soofaatasi i Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i lenei taeao. Faafetai foi i le tatou inisinia ia Michael mo le viiga o le Atua. Fetaui lelei le viiga o le Atua ua aumai ma le mea sa ou talanoa atu ai i se taimi umi. Samoa, talitonu nei loa, talitonu ia, talitonu, e feoloolo le muamua nai lona lua. A i ai se isi toe avanoa e toe o mai ai tagata nei latou te toe faia le Malo o Samoa, o le tala lena, e feoloolo muamua i lona lua. Ou te talitonu e taufetoi lava ia galuega a tagata nei, galuega leaga e faia e tagata nei, ona o lo o saofai atu le Afioga i le Taitai Sili, o ia o se tama ua leva i totonu o le Palemene, a o ia foi o se tama ua ua ao lana silasila i mea pepelo ma mea e olegia ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i totonu o le Palemene. O le mea tonu lava lea e leai ika Laauli i koeaiga lea. Aisea? Leaga e sao, moni ma le faamaoni mea o lo o faia e le toeaina lea e taofiofi ai le fia pulepule tutū, e ma taofiofi ai foi le faia o auala faaalatua i tupe a le atunuu ma fanua o le atunuu aemaise o malosi o le atunuu. Toleafoa, ia e faamalulu atu ai i le tatou polokalame masani ma le tatou fomai. Ua leva ona tapena mai le tatou fomai, mataulia foi le tatou fomai o le usufono. Ia ae ua faaavanoa ae lava lona taimi, o lana saunoaga e i ai isi Komiti e le lavea ai, ia la la e tapena i le taimi lenei. Ia ae o lea la ua faaavanoa e sau e le tatou polokalame, ia, ae ua le fetaui, ia ua leaga lau laptop, ou te le iloa po o le a le mea ua tupu i lau laptop. Ia e le pei la le tatou ofisa o le isi auvaega foi e kai, e kai faaleleia i taimi uma a lako masini. E kai valaau lava le atunuu i kai, e kai masina ma valaau le atunuu ua Ua leaga le, ia ae leai. O tatou, tatou talu na tatou mafuta, e le i aisi lava le tatou polokalame ua mea ua a ma, leai o lea e faalelei lava i tupe a le tatou polokalame. Ia a o lea o le a, masalo o la ua kamuka mai e le tatou inisinia ia Michael lau laptop, ia vaiaso lea, Aso Toonai, ia toe ola mai tama, ia toe fai lelei le tatou polokalame. Ai o le tele o vaalele la e i ai i totonu o le laptop ua Ia Toleafoa, ia aumaia sau saunoaga o lea o le a faaiu le tatou polokalame, o lea sa ou tautala leotele. Fai mai ia ia le afioga ia Tupai o le Vaililigi i Faasalafa, Tapuai Kuka, said it loud. Lona uiga, a, le mea lea sa ou tautala i ai nei, lea e fia manaomia le toe tau atu, tau atu, tau atu. E le vaivai le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, e faamatala mea lelei sa faia e le HRPP. E le vaivai foi le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, e faamatala le faaletonu o le faigamalo lea e tulai mai nei, aemaise lava le afioga i le sui usufono ia Laauli, aua e pei o ia lava lea lea e leotele mai, tuuaina mea lelei sa faia e le HRPP, tuuaina, tuuaina, tuuaina. A o le a le mea lea e tupu ia te ia? Ia lea na ou laulau atu mea ia sa, sa tapena e Laauli nei 3 tausaga, 3 tausaga. Ae na tapena i le 2 tausaga, na na nonofo lava ua fai ma, ma Minisita o le o Faatoaga, na faigafaiva, le a le mea na muamua lava fai? Avatu ia masini sua auala lapopoa e 3, ave i fea? Maua ai le tupe e tausia ai le toalua ma le fanau. Ia, avatu fana, ave i fea? Mo le lumanai o lona ia fanau. Toleafoa? Malo, ia lea ou te iloa lea ua malamalama foi lena mataupu i lenei foi taeao. Pau le mea e faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia ina ua, ou te iloa e toe lelei mai lau masini ae inu ua finale ua uma le taimi. Lea foi ua uma foi ona faamalulu foi i le Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, ia e faiaso le Atua inu. Malie lava. O lea foi e pisi na ia, ia ua uma foi ou te vaai atu i le taimi. A o le tulaga foi pei ona e saunoa ma fetalai ai foi inu, ia o le tulaga Leai se fetalai, saunoa. Ia, ia, pei o le lava lava le tulaga i ai pe te saunoa, pe te fetalai, po o le a lava le tulaga i ai. Ia, o le mea sili lava, a, e tutusa lava mea na e lua. A, aua leai, A sau i le Afioga Paia a le Atua, o mea ono fetalai mai lea o le Atua. A, ia a faapea la e saunoa, ia saunoa ai ia tatou lava ia na i ai. Le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai ai nuu. E lolo mea uma pe a tatou maua foi le agaga o le loto maualalo, momoli le tatou feau, tatou galuega o lo o faia nei, ia e le se galuega faifua. E i ai lona taunuuga, a mafaufau i le tele o tausaga ua tatou tauivi mai i le tele o nei mau mea, ia tatou lava na soia. O le a lava le faitau e i ai, tasi lava le auga e tuli, o le mea sao, o le mea amiotonu, o le mea e lelei ai le tatou atunuu ma lelei ai foi le tatou Malo. O ai le Malo? O tatou. O lona uiga, e ao lava ona sa'i foi i auala tatou te finau ai, ia ae leaga o le, ia tatou lava ia na i ai, pe a faapea e leai tatou loto mama ai nuu, a. E fai sau tala faataitai i le uiga o faamatalaga. O le fai pese lea faatoa uma atu nei lava, a, le pese lea e uso i le fai pese lea o le Metotisi Soofaatasi nei i Sini Ausetalia. O le fai pese lea na pue i totonu o le tatou fale faasalalau. Na maea lea ona pue le pese lea, ae ma fetaui ma le faifeau, a inu, a, ua le o le tala faifeau. Mai, ke loa tole afua, fai atu, ea, sole, ua ai au e pi, a, fai atu, ai e pi faafefea? Sole, fai mai, o le a mea na alu e fua oe e recording oe i le Maota o Samoa viiga le Atua, a, e te le alu lava e record se isi, se isi fale e pui pese ae alu ai i le Maota o Samoa viiga le Atua e pue ai au pese lotu ia. Fai mai tala se faifeau, leai faamolemole o le meaalofa a Toleafoa ma le ma le polokalame i le matou faifeau toeaina a, i si o matou faifeau tama, tama taitai a, ia Sione a, i o i Niu Sila. Leai le meaalofa lea, lea matou la le laki, lea na aumai ia fai uma mea uma nei. E leai se totogi ainu, fai uma mea uma ia si, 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 i whina le e Toleafoa ma le Maota Samoa Viiga o le Atua. Lea la ua matou laki ai. Alofa mai, tusa o le tala a le faifeau, o le matua feita o tagata. A o tagata o Ekalesia. Malie lava. O fai atu la ia lea sole. E oo lava i tagata lotu ia matua palapala loto i nei mea o viiga o le Atua alii. A o le mea sili ona ou faanoanoa ai, e le ni viiga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o viiga a Iesu. Ae palapala ai loto o nei tagata. A o tagata, o le a ta te vaai ifo lava, la e loloto. Ua aumai lau Afioga Toleafoa, ia Afioga o le maua mai talo oe le Tusa la o la e, o, mai lau, la e, e oa mai, a la e u, a. Ioe, ua fia alu atu ma supply a foi le faamama nei. Sa. Ia, momoli atu ai foi alofaaga ma faamanuiaga ia Fonoti Willie Teofilo ma galuega o lenei taeao. Manuia au galuega Fonoti. Ia, o lea e pese ai le susuga ia Fonoti. Ioe. La fai pese. Ka maloa le malosi mai lana malu i i. A. Ioe, o le mea la e fai lau faamatalaga. Fai mai le isi faifeau, o au ke aka. A ou fai atu, a o ai e aga mai? Ia o isi foi faifeau. O isi foi faifeau ma latou faletua. So le faatoa ou tau ni ekalesia e palapala loko i viiga o Iesu. Lona uiga a pue nei le Maota o Samoa viiga o le, ae ma le faifeau, faamolemole, e le o au. O le meaalofa mai a le tama taitai ia Sione i o i Niu Sila, lea na ofa i ai e Toleafoa le meaalofa, lea na faatino uma lava e le Maota o Samoa viiga o le Atua lenei meaalofa. Ae faamalulu atu, a, a ua palapala ai, a. Mea la lea, ia ae faalogo mai oe le faifeau ma matou ia e faia tala ia aemaise au o le a ou le tau atu le igoa o le Ekalesia nei, te i ua... Kiga foi se isi. Ioe, tiga foi se loto o se isi. A o outou ia, se soia ia toe te palapala tou loto i viiga o Iesu lea e pue i totonu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E leai lava se aga toe te vivii ai i viiga o Iesu, a o la e silafia e Iesu le palapala o outou loto. Le avanoa i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O ai lava le Ekalesia e fia pue viiga, ia, na outou vaavaai i le pese lea faatoa uma atu, ia o pese na lea e pue i totonu o le tatou Ofisa Faasalalau. E tele le avanoa, a, se faatoa ou ofo i tagata e vivii ia Iesu, a o le matua pepelo, a, nu. Malo. Ia o le tulaga lena e faasoa atu ai, aemaise foi tulaga o lo o i ai le... Ou te iloa po o le vaiaso lea e fai le fono, te i update mai foi ia ia Leala nei pe a faapea te mo se taimi ou te valaau ai ai nuu. Ioe. Ia, ou te talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Faamalulu atu ai lava i le tatou polokalame ma le fomai, ia, se i aulia lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua. Ia, ua aoga foi lea i se tatou polokalame ma le fomai, tele ai foi sou avanoa ou te tautala ai i le faatusatusaina o le taitai e alofa moni ia Samoa ma le taitai na o folafolaga folafolaga e maunu mai ai le igoa o Samoa ma le palota o Samoa, gafa ai lava lea o ia ia ae tiai le mamalu o Samoa. E faamanuia le Atua i le matou autusitusi i luga o api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faamanuia tele le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai mo outou finagalo matagofie ia e talaina mai i le tatou api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faamauina ai pea outou finagalo i lea aso ma lea aso ma lea aso. O e o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega manuia galuega o lenei aso. O e tapena mo sifi aoauli ma le sifi po, ia faamanuia le Atua maua le malosi ma puipui mai faalavelave ona tutupu faafuasei. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia aemaise o le feofeoai ai o le mamalu o le atunuu, molimolitai nai fanau i aoaoga, aemaise foi nai fanau i galuega, ia ma le tele o mea i luga o le alatele, faamanuia le Atua ma faamamao atu i faalavelave tutupu faafuasei i luga o le ala, aemaise lava i le avepasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP, Gafo Pula Saluatele, ia maua pea lau mataala i luga o le auala, aemaise foi ia Faleauto, Faitaumatau, Tuilagi, a Taulagi Johnson, faamanuia le Atua, feagai ma galuega, Pea foi Olomanu Usini, ia, tele ni au, ni au pasese e maua i lenei aso i lau upa Olomanu Usini. Ana e latalata mai foi i nei ua e sau e ave le matou au tifaga i le aso a taeao. Ia, aemaise foi si ou uo ia Faatili Tamausu Patolo Faatili, manuia galuega i luga o le ala. Ma outou uma lava e le o maua i lau vaai, a ia faamanuia le Atua maua le tou mataala i luga o le alatele. Faamanuia foi le Atua i tapuaiga i maota ma laoa auauna a le Atua ma faletua, tupu ma ee o Samoa, nai tama ma tina matutua, ia fale ia i le fale o le Alii lou finagalo i lenei aso, pe afai ua i ai se faamatalaga a le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le tautamalii i lau faafogafoga mai tama tina, aemaise o tupu ma ee o paaga a le Maota. Tatou feiloai i le tatou pokalame i le aso Toonai ma le Afioga i le Polofesa, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Alofa atu foi ia Taulupapa Trish faapea foi Christina Brown, Joseph Leao, Afioga ia Tupai o le Vaililigi, Faasalafa, Tapuai Kuka, Vaiauma Vauelese, faapea foi ia outou uma, Elena Acosta, malo le soifua manuia ia te outou uma lava i lenei taeao o mafuta mai, faapea foi le faletua ia Loma Leifi, Loisi Falani, ia faamanuia atu le Atua i lenei aso i fuafuaga fai. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te taumavae ai, faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Aua.